le lona bana beso. Re ne re tlile mona re tlile sedibeng sa Moprofeta Matita. Ya ba ha re fihla teng re fumana ho se metsi. Ga tshekalla ga ho se simpele mane le teng ga fumana ho omile ho se metsi. Ya ba ha re ntse re nyoloha re tla ha re feta ntate Thako ebile ke yena a ileng a feta pele tsa fihla a fumana sediba mo. Ya ba sediba sena ha se fumana mona ne ke tsebile ya ba sediba se e leng hore ke sediba sa Moshe le Moprofeta seo e reng ha ntsa batla metsi jwale mona didibeng tsena tse nne di sa tshe metsi no sa tseba le didiba tsena tsa Moprofeta Matita di tsha metsi empa le monsene ne re fumane ho se metsi ho ha. Ya ba ke ha modimo o mo file sediba sena. Sediba seno ebile ha re fihla mona re fumane se bokanetswe ke dinotshi le dinotshi fela mona. Empa ya ba ke ha ile sediba sena se simolohile ke ba ke sediba sa Moshe le Moprofeta se re se sebedisang. Ke tseba hantle selemo sa bobedi ha re tla mona ho no botlile mosadi wa ntate Kwetle o ntse ke mena bokang. Ya kgola lona ba morao ha le motsebe mme o na le bothata o na ila tshaiswa ke koloi a sa tsebe ho tsamaya tsholofane maotwana hore lo nyoloa mona e ne be mohau wa modimo fela hore ebe o na tlo tla fihla mona. Ya ba Moshe le Moprofeta o etsa tlhatsuwa ya maoto. Mosadi eo o na theohe mo a fodile le kajeno ya bokajeno o fodile o motle fela o kile a ya tshebeletsong ena ya la boraro ya Anna mosadi wa Elkana ka nnete ha e sala a fola ka nako eno mosadi fela ke a leboha baholo ba ka.